untuk program naturalisasi dalam sukan untuk memperkuatkan pasukan in the short term. Kita faham benda itu. Banyak negara yang kadang-kadang lakukan benda itu. Tetapi untuk kita memberikan kerakyatan terlebih dahulu pemain itu haruslah layak menepati untuk, ya. Ah menepati kelayakan FIFA. Ya. Heboh berita mengejutkan dari negara tetangga. Penasaran, yuk kita simak baik-baik kabar beritanya. Pemerintah Malaysia tak boleh ikut campur dalam skandal naturalisasi, FIFA perluas investigasi. FIFA akan mengambil tindakan tegas, bahkan memberikan sanksi berat kepada seluruh industri sepak bola di Malaysia apabila pemerintah setempat benar-benar turun tangan dalam penanganan skandal naturalisasi. Hal ini menimbulkan dilema bagi Badan Pengelola Olahraga Malaysia. FIFA selalu bersikap tegas terhadap segala bentuk campur tangan pemerintah dalam urusan internal asosiasi sepak bola anggotanya. Menurut aturan organisasi sepak bola paling berpengaruh di dunia ini, intervensi langsung apapun oleh pemerintah dapat mengakibatkan penangguhan keanggotaan asosiasi sepak bola nasional. Hal itu berarti sepak bola di negara tersebut akan dibekukan di semua kancah internasional. Segera setelah FIFA menolak banding Federasi Sepak Bola Malaysia atau FAM, Menteri Pemuda dan Olahraga Malaysia Hanah Yeo memberikan pernyataan tegas mengenai tindakan drastis Malaysia dalam kasus yang mencoreng citra sepak bola nasional. Menteri Pemuda dan Olahraga Malaysia telah menginstruksikan kantor komisioner olahraga untuk berkoordinasi erat dengan Komite Investigasi Independen, turun tangan secara aktif dan mengklarifikasi proses naturalisasi tujuh pemain asing. Namun pimpinan Kementerian Pemuda dan Olahraga Malaysia juga memahami dengan jelas bahwa jika pihaknya ikut campur secara mendalam dalam penyelidikan, FIFA akan segera menghukum mereka. Hannah Yeo bahkan telah membayangkan konsekuensi yang tak terduga jika Malaysia tidak memenuhi permintaan FIFA. Secara historis, banyak negara telah dihukum berat oleh FIFA karena membiarkan pemerintah mereka ikut campur dalam operasional federasi sepak bola mereka. Indonesia pernah diskorsur oleh FIFA pada tahun 2015 setelah Kementerian Olahraga membubarkan kejuaraan sepak bola nasional dan mengganggu operasional federasi sepak bola Indonesia atau PSSI. Larangan tersebut berlangsung hampir setahun mencegah tim nasional dan klub Indonesia berpartisipasi dalam turnamen internasional apapun. Kuwait juga telah dilarang dari kompetisi internasional beberapa kali, terakhir pada 2015, karena undang-undang olahraganya yang memungkinkan pemerintah untuk ikut campur dalam operasional organisasi olahraga, termasuk Federasi Sepak Bola. Nigeria dan Pakistan berada dalam situasi yang serupa di mana keputusan pengadilan atau pemerintah dianggap memiliki pengaruh yang terlalu besar terhadap Federasi Sepak Bola nasional. Asosiasi Sepak Bola Malaysia atau FAM masih berjuang lakukan banding soal skandal naturalisasi. Pakar menilai langkah itu malah bikin Malaysia tambah malu. Setelah bandingnya ditolak FIFA, FAM ajukan banding ke Pengadilan Arbitrase Olahraga atau CAS. Itu terkait skandal naturalisasi tujuh pemain asing di Timnas Malaysia. Pengamat olahraga ternama di Malaysia, Datuk Bekan Ramli, menilai langkah FAM yang membawa kasus tersebut ke CAS tidaklah bijak. Banyak biaya yang dikeluarkan dan bisa tambah malu Malaysia. Semakin FAM menolak menerima kenyataan, semakin besar pula reaksi publik yang akan mereka hadapi dari para penggemar sendiri, jelasnya dilansir dari Skop. FAM memang punya hak untuk ajukan banding ke CAS, namun peluang untuk membatalkan keputusan FIFA sangat tipis terutama karena kasus ini melibatkan pemalsuan dokumen. Itu adalah sebuah pelanggaran serius di bawah badan peradilan manapun, paparnya. Pekan menyarankan FAM harus mulai bersih-bersih di tubuh asosiasinya. Skandal naturalisasi jadi pukulan telak, jangan sampai terulang kasus serupa di masa depan. Langkah pertama dan paling bermartabat bagi FAM saat ini adalah menerima keputusan tersebut dengan sepenuh hati dan mengakui bahwa telah terjadi kesalahan. FAM harus melanjutkan pekerjaan lainnya dan belajar dari pengalaman ini. Tutupnya. Sekarang ini kita nak klarifikasi hmm. kerana maruah kita, maruah bola sepak negara dan reputasi bola sepak negara bukan, is buka, on the line. Bukan sekadar bola sepak, Gish. Kedaulatan negara, negara juga. Secara hmm. keseluruhan is on the line. Waktu saya belajar di universiti dulu, Faiz, yeah. saya mengambil uh, kursus broadcasting dan juga PR. Hmm. Uh, kemudiannya saya pernah lakukan internship public relations juga. Uh, saya ni bukanlah paling berpengalaman bab public relations ni tapi ada experience lah kita disajikan dengan antara press conference yang bagi aku Faiz mm. paling teruk aku pernah saksikan mm. one of the worst I've ever seen dan uh, sadly it is not about something positif lah pasal negara kita kau tahu apa yang mencetuskan kema kemarahan kekecewaan ini bukan pasal siapa betul atau salah mm. bukan ini bukan pasal siapa betul atau salah. Kerana perkara tersebut akan ditentukan oleh FIFA. Perkara tersebut mungkin juga akan dibawa ke uh, Court of Arbitration for Sport. So kes ni masih lagi berjalan. Hmm. Belum ada bukti yang kukuh siapa yang salah, siapa yang betul. Setakat ini ada tuduhan dan tuduhan tersebut cukup serius dan uh, balasan balik ataupun jawapan balik daripada FAM itu setakat ini tidak menggembirakan sesiapa mm. ataupun tidak memuaskan hati siapa-siapa. Mm. Dan sebenarnya itu yang cuba didapatkan ataupun ditanyakan oleh wartawan-wartawan di situ mm. tak kisahlah wartawan ASU Arena ataupun wartawan media-media di lain kesemuanya berada di situ untuk mendapatkan klarifikasi, mm. untuk mendapatkan penjelasan. Mm. Bukan untuk menunding jari dan mengatakan siapa betul dan salah. Mm. Sebab betul dan salah itu akan di, mm. di, nanti. ditentukan nanti. Mm. Sekarang ini kita nak klarifikasi kerana maruah kita mm. ...maruah bola sepak negara... ...dan reputasi bola sepak negara... Bukas, ...is on buka, the line. Bukan sekadar bola sepak, Kish. Kedaulatan negara, negara secara juga. Secara keseluruhan, hmm. is on the line. So, dalam proses mendapatkan penjelasan tersebut... ...yang paling mencetuskan kemarahan dan kekecewaan aku adalah... ...betapa bersahaja... Hmm. ...betapa bersahaja... body language ke semua individu ya. di situ... ...yang melakukan press conference. Hmm. It was so disrespectful. Hmm. Disrespectful kepada rakyat Malaysia... Hmm. Yang deserve to tahu mm. details, mm, yes. yang berhak tahu penjelasan, mm. tetapi juga disrespectful kepada wartawan yang mengorbankan masa untuk datang dan menyanyikan soalan. Dan apabila soalan ditanya, instead of jawapan, dia dapat ayat, okay, we will take note of that. Mm. What is that? Interest. National team, national interest. Yang mana harus ada transparansi oh, kan? Macam tentu rupanya. National team kan dikatakan milik rakyat. Ya, ya. Jadi harus ada transparansi dengan rakyat. Ya, lah. Lah. Apabila mereka mula mengenal pasti uh, identiti pemain-pemain warisan ini, hmm. ada satu pencarian maklumat yang komprehensif dilakukan. Hmm. Dilakukan oleh sebuah task force ada seorang ketua dia. Dorang ada sebut nama dia aku masih tak ingat. Aku dah lupa nama individu tersebut yang mengetuai jentera pengumpulan maklumat hmm. ini dan apabila maklumat itu dikumpulkan dengan dengan cukup ada uh, database lah ha. ha. and bay mind nak mengumpulkan maklumat tersebut sebenarnya tak susah hmm. sangat kerana Majoriti daripada pemain warisan mereka datang daripada Belanda hmm. dan Belanda memang dari dulu sehingga sekarang terkenal dengan pengarkiban pengarkiban yang luar biasa yeah. one of the best in the hmm. world daripada zaman kolonial mereka dia yeah. orang punya archive tu very strong yes. so even for example detail susur galur Hector Hevel pun ada ada di, di sana di archive Belanda salah satu perkara yang ganti. salah satu perkara yang terkeluar yeah. di media sosial juga jadi untuk Indonesia sebenarnya perkara itu mudah kalau hmm. nak dapat susur galur itu mudah. But despite it being easy, mereka masih lagi melakukan satu proses yang komprehensif untuk double check dan triple check semua dan kemudiannya mengumpulkan segala informasi tersebut. Dan apabila informasi itu dikumpulkan, ianya kemudiannya dibentangkan di parlimen. Dibentangkan di parlimen dan ditayangkan uh, secara live kepada TV. Jadi bermakna setiap Rakyat, rakyat, Indonesia ada akses hmm. untuk mengetahui susur galur setiap pemain. Oh, tak ada ke seperti yang FM cakap, oh tak boleh uh, sebab ini rahsia peribadi. Tak, Dia ini kan, ada, ber, Ini kan national interest. National team, national interest. Yang mana harus ada transparansi oh, kan? Macam tu rupanya. National team kan dikatakan milik rakyat. Ya, ya. Jadi harus ada transparansi dengan rakyat. Ya, lah. Jadi itu yang dilakukan dengan begitu menyeluruh hmm. oleh Indonesia. Jadi tidak ada sebarang hmm. doubt hmm. Uh, sekiranya pemain-pemain itu ada susu garol, hmm. malah ada beberapa pemain di luar sana yang uh, sememangnya uh, tak lepas proses naturalisasi yeah. tersebut seperti gyro read wall ah, gyro yang wall, tak yeah. uh, melepasi syarat, syarat yang yeah. ada pada Indonesia. Bahkan dia pemain yang dah main Premier League pun. Status tinggi lah. Tapi tak melepasi syarat. Hmm. Itu proses yang sangat menyeluruh yang transparan yang dilakukan oleh Indonesia. Tetapi kenapa kita tak boleh nak replicate proses tersebut? Ya. Kenapa kita tidak boleh mendedahkan informasi ini kepada rakyat kerana ini adalah proses yang melibatkan kerakyatan?